Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Радон ӕнтыст. Ансамбль «Ирон рамбылдта» фестивалы Гран-при. Спектакль «Борис Годунов» премьера сценӕмӕкӕсджытӕн ссис ӕцӕг аивады бӕрӕгбон. Хъӕлдзӕгӕй ӕрвитынц сӕ рӕстӕг, бырӕн фӕзуат цин ӕнкъарӕнтӕ лӕвар кӕны рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Ӕппӕт чырыстон диныл хӕст адӕмимӕ иумӕ ирон адӕм дӕр банысан кӕндзысты доныскъӕфӕнтӕ, аргъуантӕ уагъд цӕудзысты бакуывтытӕ, адӕм бафӕдзӕхсынц сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы райсынц доны аргъуыд дӕр. Фӕлӕ дохтырты фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ алкӕмӕн нӕй гӕнӕн ихджын донмӕ ныххизын. Ӕрвылаз дӕр чырыстон диныл хӕст адӕм доны скӕфӕн банысан кӕнынц ӕнудӕсӕм январы. Фыстадмӕ гӕсгӕ ацы бон Чырысти доны аргъуыд райста Иорданы цӕугӕдоны. Доны скӕфӕнты бакуывдтытӕ вӕййы аргъуантӕ саргъауынц доныл дӕр. Службӕйы фӕстӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у аргъуыд донӕй йемӕ ахӕссын. Фӕстаг рӕстӕджы традицион ссис доны скӕфӕнты ӕстдӕсӕм январы ӕвддӕсӕммӕ ӕхсӕвы ихджын доны хи снайын. Раздӕр ирон адӕммӕ ахӕм ӕгъдау нӕ уыд. Райсом раджы ног чындзытӕ фестадысты ӕмӕ нӕдзургӕ уадысты донмӕ. Бакуывтой уыдоны бардуаг доны чызджытӕ ӕмӕ-иу баппӕрстой уӕливыхты къӕбӕр сой кӕнӕ та цыхты муртӕ ӕмӕ-иу ӕнӕдзургӕ фӕстӕмӕ уадысты хӕдзармӕ. Хӕдзар-иу дзы къуымтӕ бапырх кодтой, банызтой ӕмӕ ма дзы цы баззад, уый та афӕдзы дӕргъы ӕвӕрд уыд хӕдзары. Ихджын доны хинайӕн гӕнӕн нӕй цалдӕр категорийы адӕмӕн. Дохтыртӕ фӕдзӕхсынц, зӕгъгӕ, доны скъӕфӕнты ихджын доны снайын гӕнӕн ис ӕмӕ тӕссаг уа, йе нӕниздзинады уагыл кӕмӕн нӕу, ахӕмтӕн. Ахӕм экстремалон уавӕрты организмӕн вӕййы егъау стресс ӕмӕ ацы хъуыддагӕн ис ӕмӕ ӕркӕна мӕгуырау фӕстиуджытӕм. Купание в проруби рекомендовано только здоровым людям. У людей, у которых есть риск осложнения или сопутствующими хроническими заболеваниями, тем не рекомендуется. Значит, заболевание гриппом и ОРВИ является актуальной проблемой системы здравоохранения в связи с тем, что грипп и ОРВИ являются высококонтагиозными заболеваниями. Я рекомендую так вот купаться в проруби только здоровым людям. Вот они скупались, сразу встают, нас, этот, пьют, насухо себя обтирают, одевают шерстяные вещи и пьют горячий чай. Ма уӕ рох кӕнӕд хинӕниздзинад у иууыл сӕйрагдӕр хӕзна, ӕмӕ йыл хъӕуы аудын, ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы ӕдасдзинады мадзӕлттӕ исын, уӕлдайдӕр та зымӕгон рӕстӕджы, цӕмӕй ныл низтӕ ма стыхой ӕмӕ не нӕниздзинад уа йӕ уагыл. Кокойты Анжела, Гӕззаты Лена, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Хорз лӕвар фӕсивӕдӕн. Нӕ горӕты байгом бырӕн фӕзуат ӕмӕ ам стыр ӕхцондзинад райстой 1000 сывӕллонӕй фылдӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй дыууӕ мӕйы дӕргъы алкӕмӕн дӕр фадат уыдзӕн йӕ сӕрибар рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитынӕн. Бырӕн фӕзуаты кусынц инструктортӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъахъхъӕд цӕуы рӕзгӕ фӕлтӕры ӕнӕниздзинад. Ныр цыппӕрӕм бон Цхинвалы кусы ихын фӕзуат. Ацы цыбыр рӕстӕджы ихыл абырыд 1000 сывӕллонӕй фылдӕр. Къахдзоныгътӕ райсыны нысанӕн развӕлгъау номхыгъд ныридӕгӕн дӕр фыст ӕрцыд цалдӕр бонмӕ. Ацы хъуыддаг ӕцӕгӕйдӕр диссаджы лӕвар ссис бирӕ сывӕллӕттӕн. Ихын фӕзуаты сывӕллӕттӕ фылдӕр вӕййы изӕрыгон. Доставили такую радость детям, потому что уже несколько дней прошло с открытия, у нас страшный наплыв детей и взрослых, которые с удовольствием катаются. Запись ведется уже на несколько дней вперед. Есть запросы с района, с районных школ. И мы очень рады, что дети имеют такой шанс и возможность покататься. Я думаю, это малая, малая только того, что мы можем для них сделать. Тедеты Денис у инструктор, ӕнӕхъӕн бонты уый йӕ рӕстӕг ӕрвиты ихыл, сывӕллӕтты ахуыр кӕны бырын. Уымӕн стыр ӕхцондзинад хӕссы, йӕ ӕххуысы фӕрцы сывӕллон къахдзоныгътыл куы слӕууы ӕмӕ ӕдӕрсгӕ ихыл бырын куы райдайы, уӕд. Ихын фӕзуат ис зӕрдӕмӕдзӕугӕ уавӕры. Иу сеансы рӕстӕг у 45 минуты ӕмӕ йӕ алы сеансы фӕстӕ дӕр бафснайынц. Можно сказать, у нас не бывает свободного времени, потому что очень много детей посещают наш каток. Обучаем. Дети, все дети радуются. конечно же. После ухода слышу, как ребенок папе или маме говорит: «Мам, пап, я хочу ролики». Ацы цалдӕр боны ихын фӕзуаты иунӕг сывӕллон дӕр йӕхи нӕ ныццавта. Ацы хъуыддагмӕ инструктортӕ дарддӕр сӕ хъус дарынц партийы Ныхасы фӕсивӕдон хайады активисттӕ дӕр. Нӕ кадок куы сывӕрдтам, уӕд нӕм ӕрбацыди бирӕ сывӕллӕттӕ. Сӕхи хӕрзагӕй равдыстой. Ацы кадок нын ахъазы вӕрд не рцыди. Сывӕллӕттӕ нӕм ссӕуынц, сӕхи ирхӕфсынц. Мах дӕр вӕййӕм алы хатт дарӕм, кӕсӕм сӕм, ахуыр сӕ кӕнӕм. Цӕмӕй сын мацы фыдбылыз ӕрцӕуа, тыххӕй нӕм вӕййӕм байдайы инструктортӕ мидӕгӕй. Мӕ сӕм кӕсын байдайӕм афтӕ. Вообще нӕ куыст у зынгонд, фӕлӕ уӕддӕр аразӕм афтӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ бон хъӕлдзӕгӕй ӕрвитой. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг стыр ӕхцондзинад исынц къахдзоныгътыл бырынӕй. Иуыл диссагдӕр та уый у, ӕмӕ цалдӕр уысмы фӕстӕ уыдон ӕдӕрсгӕ бырын кӕй райдайынц. Куыд фӕзӕгъынц, сывӕллӕтты цы фӕнды, уый сахуыр кӕнынӕн сын ницы ныхдуртӕ ис. Мне каток очень нравится, я прихожу с друзьями и с подругой. Одним словом, тынг дзӕбӕх фыдджахатджы дӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Одним словом, тренертӕ у тынг джах адӕймаг, ма джах тренировкӕ кӕны сывӕллӕтты. Маджы бирӕ хатт ӕрбасауджынӕн. Мӕнӕн ам мӕ зӕрдӕмӕ сыкъадок ламаджы фыдджах уыдтӕн. Фӕлӕ ӕрбацӕудзӕн уыджы? Сывӕллӕттӕ бирӕтӕ загътой, зӕгъгӕ сын ӕрмӕстдӕр нырма абон бантыст къахдзоныгътӕ райсын. Рады бирӕ кӕй лӕууыдысты, уый фӕстиуӕгӕн сӕ бон не ссис ныры онг ихыл абырын. Фыдджахатджы, тыххӕй ма видеочеред гӕрыстороди. Мӕ дӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуы? Тынг джахджу ахуырдар джомыстан кӕнын. Рахырбауай. Ну, фыдджахатджы. Очень нравится, тынг Я мӕ бон ӕмӕ фӕнды баззайын. Ихын фӕзуат кусдзӕн дыууӕ мӕйы дӕргъы. Ацы рӕстӕджы фӕнд кӕнынц ихыл бырынмӕ республикӕйы районты сывӕллӕтты дӕр ӕрхонын. Сӕ зымӕгон рӕстӕг ӕрвитын дзы сӕ бон у фӕсивӕдӕн дӕр. Черкоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдыстой ирон кафты рӕсугъддзинад. Уӕлахизимӕ нӕм ӕрыздӕхт ансамбль «Ирон-ы» коллектив. Уӕрӕсейаг аивадуарзджытӕ та ацы хатт дӕр стыр аргъ скодтой ӕвзонг артистты арӕхстдзинадӕн. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныр та уыдон сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон фестивалы хайад райсынмӕ. Йӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтысты тыххӕй нӕ исӕн къордӕн радзырдта ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг. Радон уӕлахиз йӕ къухты бафтыд ансамбль «Иронӕн». Ӕвзонг кафджытӕ Мӕскуыйы рамбылдтой Гран-при. Коллектив хорзӕхджын ӕрцыд номинаци «Адӕмон кафты». Хӕххон кафты сӕххӕст жюрийы уӕнгтыл ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Уыдон банысан кодтой коллективы цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад. Кафт кафыдыстӕм, испайнаг кафт кӕсыйӕ райстам фыццаг бынат. Уый кафыдыстӕм фыццаг номинацийӕ тынг фӕцыд сӕ зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ йын фыццаг бынат радтой. Дыккаг кафтӕн уыди Симд. Симд дӕр тынг фӕцыд сӕ зӕрдӕмӕ, уымӕй дӕр райстам фыццаг бынат. Ӕртыккаг кафтӕ кафыдысты Горский. Горский, ӕвӕццӕгӕн, тынгдӕр фӕцыд сӕ зӕрдӕмӕ, уымӕ гӕсгӕ ма Горскийӕ та райстам Гран-при. Тынг зӕрдӕрухс уыдысты сывӕллӕттӕ, уымӕ гӕсгӕ куыд фӕлладӕй кафыдысты, куыд райсом, райсом фыццӕгтӕ кафыдысты ӕмӕ райсом кафӕгӕн тынг зын у кафын. Уымӕ гӕсгӕ сӕ бон цы уыдис, уымӕй фылдӕр дӕр равдыстой. Иннӕ коллективтӕ дӕр уыдысты тыхджын, уыдон хъахъхъӕдтой Уӕрӕсейы алы регионты кад. Сӕ архайдӕн аргъгӕнӕг уыдысты нырыккон хореографийы ӕцӕг дӕснытӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ, хореографион ансамбль «Ирон-ы» къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Диана райгонд у йӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстӕй. 16 регионӕй ис участниктӕ Уӕрӕсе регионтӕй. Фыццӕгтӕ уыдыстӕм мах конкурсы райсом фараст сахатыл райдыдтам кафын. Мӕ уымӕ гӕсгӕ кафыдысты тынг хорз, равдыстой сӕхи дӕр тынг хорз, жюри зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдысты. Жюрийы бадти ахӕм зынгонд кафджытӕ, куыд Моисеевы кафӕг Мехтиев, Ставрополы государственный ансамбль Ставрополье балетмейстер, постановщик ӕмӕ тынг стыр оценкӕтӕ райстам. Хайадисджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой цалдӕр номинацийы. Конкурсы программӕйӕ дарддӕр ма коллективтӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕн фадат уыд мастер-классы хайад райсынӕн дӕр. Уымӕй дарддӕр ма сын равдыстой Уӕрӕсейы сӕйраг горӕты рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Сывӕллӕттӕ ӕрыздӕхтысты райзӕрдыйӕ ӕмӕ цӕттӕ сты ног ӕнтыстытӕм. Ӕрцыдыстӕм стыр хорзӕхтимӕ. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Равдыстам ӕртӕ кафт: Гурский, Симдмӕ, Испанский. Кӕд Гран-при рамбылдтат, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, жюрийы зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдыстӕм. Иннонджы лӕугӕйӕ тасы кодта. Стӕй ӕддӕ дӕр загъта, уыдон дӕр слӕудысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, могли лучше, фӕлӕ выложились на максимум. Ерын мӕнӕ четвергӕй байдауджысты нӕ репетицитӕ, дарддӕр дӕр нӕхи цӕттӕ кӕнджыстӕм, ӕндӕр горӕттӕм фестивалтӕм сӕммӕ, цӕмӕй нӕ Ирыстон уӕлахиз кӕнӕм. Акодтой нӕ изӕры Красный площадьмӕ, равдыстой нын сӕ достопримечательносттӕ, федтам сӕ, стӕй катокыл дӕр уыдыстӕм. Сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон» у алыгъуызон конкурсты уӕлахиздзаумӕ призер. Уыдон уагъд фӕцӕуынц куыд республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Ног горӕты ансамбль йӕхи цӕттӕ кӕнын райдайдзӕн радон фестивальмӕ. Ныр та уӕрӕсейаг сценӕмӕкӕсджыты раз йӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзӕн ансамблы кӕстӕр фӕлтӕр. Кӕстӕр къорды нӕ фӕнды акӕнын ерын. Кӕстӕр къорды ном афтӕ дард нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ӕввахсдӕр Нальчикмӕ нӕ фӕнды акӕнӕм сӕ, уыдон дӕр равдисой сӕ дӕсныйад. Коллектив аивадон къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Диана ӕмӕ иннӕ специалисттӕ дӕр сывӕллӕттыл хардз кӕнынц бирӕ тыхтӕ ӕмӕ банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ сӕ къухты кӕй ӕфты егъау ӕнтыстытӕ. Коцты Зӕлинӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Алы фӕлгонц дӕр ӕвдыст ӕрцыд ирдӕй. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвӕрд ӕрцыд спектакль «Борис Годунов». Премьерӕ сценӕмӕкӕсджытӕн балӕвар кодта ӕцӕг аивады бӕрӕгбон. Уымӕн ӕвдисӕн уыд театруарзджыты тыхджын къухӕмдзӕгъд. Спектаклӕй райгондӕй баззад нӕ уацхӕссӕг Кодтаты Аленӕ дӕр. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд поэт Александр Пушкины историон драмӕ-спектакль «Борис Годунов-ы премьерӕ». Сӕвӕрдта режиссер Дзуццаты Тамерлан. Спектакль цӕуы ӕртӕ сахаты дӕргъы, фӕлӕ уыйас рӕстӕг залы бадджытӕ нӕ рахатынц. Уымӕн ӕмӕ артисттӕ афтӕ ирд ӕмӕ цымыдисон хъазт кӕнынц, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр йӕхи фӕхаты, цыма уӕды рӕстӕджы цӕры, растдӕр уыйау. Зынгӕ пьесӕйы ирдӕй ӕвдыст цӕуы ӕхсӕрдӕсӕм ӕнус Борис Годунов ӕппӕт дӕр кӕй сарӕзта, цӕмӕй ӕлдариуӕг кодтаид ӕмӕ марын кодта авдаздзыдӕн ӕнахъом саби Дмитрийы, цӕмӕй уый ма суыдаид паддзах. Борис Годуновы трагеди уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕнӕаххосджын сывӕллоны туг йӕ къухтыл кӕй ис. Мӕ цӕстытӕ ӕдзух гыццыл лӕппу тугӕмӕхстӕй уайы. Спектаклы сӕйраг ролы хъазы адӕмон артист Гаглойты Артур. Иумиагӕй сисгӕ та спектаклы хъазы артисттӕн сӕ фылдӕр хай. Уымӕй уӕлдай ма режиссер ӕрбахуыдта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актерон факультеты рауагъдонты. Артисттӕн уӕлӕдарӕс та бахуыдта дизайнер Бекъойты Хох. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ уӕд цы иу рӕстӕджы тӕлмац цыд уырыссаг ӕвзагмӕ дӕр. Афтӕмӕй спектаклмӕ чи рбацыд, уыдонӕй иронау чи нӕ зыдта, уыдон дӕр ӕй кӕй ӕмбӕрстой. Спектаклы ирдӕй ӕвдыст ӕрцыд мӕнг Дмитрий Фыццаджы фӕлгонц дӕр. Бирӕтӕ афтӕ хъуыды кодтой, уыдон нымӕцы паддзах Годунов дӕр, ома Дмитрийы йӕ рӕстӕджы нӕ амардтой ӕмӕ ныр ӕрбацыд семӕ тох кӕнынмӕ. Дыууӕ азы нӕ рацӕудзӕнис афтӕ. Ӕгас цӕгаттаг аргъуан ӕмӕ мадӕн уыдзысты сыгъдӕг Петры бындары дӕлбар. Дӕттын дын уымӕй дзырд. Ӕххуысгӕнӕг дын уӕд сыгъдӕг Игнатий, куы ралӕууой ӕндӕр заводтӕ, уӕд. Уӕдмӕ уал дард ӕуды дын бӕстӕй паддзахы фырт, уӕларвон фарны гуырдз. Ӕфсон кӕнын нӕ хаттӕй-хатт фӕхъӕуы, дунейы раст нӕ ныввӕййы гӕнӕн. Дӕ хъуыддӕгтӕн тӕрхонгӕнӕг сты адӕм. Дӕ фӕндтӕ дын ӕрмӕст Хуыцау. Омин! Омин! Театрдзаутӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, артисттӕ сӕ ролтӕ куыд сыххӕст кодтой, уый, стӕй декорацитӕ ӕмӕ костюмтӕ дӕр театруарзджытӕн фадат дӕттой уӕды рӕстӕджы уӕззау дуг хуыздӕр бамбарынӕн. Я люблю классические постановки. Это произведение Борис Годунов по пьесе Пушкина мне очень понравилось именно тем, что это классическая постановка. И несмотря на то, что, я бы сказала, она такая темная и мрачная, все-таки подкупает очень игра актеров, подкупает, подкупают декорации, подкупают и красивые костюмы, и, знаете, такое чувство, как будто ты забываешь, что ты в театре. Спектакль мне очень понравился. Даже, можно даже сказать, что многое, что мы проходили по школьной программе, я уже забыла, но когда посмотрела этот спектакль, то я все вспомнила, и они отлично передали атмосферу 16 века, и в общем, все молодцы. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди спектакль, схемотехнически оснащенный, тынг дзӕбӕх современный у, тынг дзӕбӕх ӕвӕрд у, монументальный у, тынг костюмтӕ вообще тынг цымыдисон сты, история зонын хъӕуы, ӕмӕ йӕ бонвӕрнон сӕвзӕрд. Сценӕмӕкӕсджытӕн сӕ къухӕмдзӕгъдмӕ гӕсгӕ бӕрӕг уыд, кӕй фӕцыд сӕ зӕрдӕмӕ, ома уыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уотаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 1 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.